Tala Fou usi mai le whaafonga o Tala Fou mai le siufonga o le laumua mo le nei tae ao, aso luas fuluvalo Februari lua felua 5. O le afolasia le whainga malo so whaatasi, se tula fono tau whaofi ina ia tai whātau sanga o paia inga whaapale mene, ai whisiringia le atu no upe i oe pele ai, e ala i se referendum. Olo o langolango ina e vaenga whaupufai uma e tolu i tutono le whainga malo so whaatasi, le tula fono tau whaofi e o atu le komiti whaapale mene, ai iai maona tuutuunga, o le vaenga whaupufai ale act na tāpena ina le tula fono, o se vaenga o le malilienga o le whainga malo so whaatasi, e whaalautele atu i le whātau sanga paia inga whaapale mene, ai ia whaapale ni le leifwai no mera i whaipule e le tutono le whainga malo i tutono o komiti whaapale mene. Olo o iai le langolango le National ma le New Zealand First i le tula fono e o atu komiti whaapale mene e au fia i le referendum i le tausanga a sau i le whainga palo tatele. Na whaalia le taitai o le act. Olo o whaamauti noi le tula fono tau whaofi, le whātu a whaalautele atu i le whātau sanga le paia inga whaapale mene, pe a whaietu o atu le malosi anga o tō tino o komiti whaapale mene i le tuangai, e mawhai ai ona te lelo lātou malosi anga e whisiringia mai minista, sui o le malo ma le tula fono. Ina ua whisilingia pe o le a whaamalolo le School Collective o na o whaafinau i le porkalame o mea aia tamaiti i a o ngā leana toe sui ai na tali le minista langolangoa o ngā David Sāmoa e le ai o le finangalo whaalia o Sāmoa i le checkpoint e iaia o ngā ua o latou whaalia e sili atu le porkalame lea ua iai nei mō tau mawha atamaiti a o ngā na i lo le porkalame tuai na iai ma e le sa o le whaamatalanga e whaapea toi titi lava a lea ini tau mawha e mau mai le porkalame tuai e le ima ua whaamaumaunga i le taimi nei ai ua whaamoe e whaalawi loaina i se taimi vave masalo po o le isi lua vai aso o lumanai e tu sai ma se whaamatalanga Sāmoa na ia ta ua foi o tau mawha nei e mawafua e tamaiti ai tutongi e le au whaila fonga ma oni tau mawhalele tele pe ona muli mawina i le toa tele olo o tau mamawhai peitai na saunole suita i tae o le leipa Carmel Sepuloni e te tau ona tuli pe whaamalolo Sāmoa ona o le whatinongo se porkalame ua toi sui o tau mawha po o lunch a whanawa onga ai le o le leo na whaatino sa iai Sepuloni le whaipule mo Kelston i le aonga mawalunga tamai Kelston i Aukilani i le asolulu e silia ma le valu se lau tamaiti na tutu i le laina e talia la tau mea ai tusa ma le toa ono le au whainga luenga e au fiai ma le pule a onga ma nisi tamaiti sa fiso soani e tuwhatau mawha a tamaiti o le pit e ngā lulue ma le campus i le tapenanga o mea ai na ta ua le pule e le lava le tau mawha e tasi mo tamaiti peitai e sili atu na i lo tau mawha mai le campus i le amatanga o le tau sanga o le tala se tasi o whaia onga e le tala wheanga ia mea ai le tau sami e peina lamu e se tasi ma wheanu i tutono le container se i tulou e iai fo i aso e le whai ai tau mawha whaapitoa moni tamaiti e iai mea ai e a whai na ai na sauno ai Sepuloni e te tau ona whaamalolo le campus te tau fo i ona whaamalolo David Sāmoa. Ua whaalawi loa le kamupani mo whamalanga inga i Wellington le Metlink o le asi itia le tau o pāsese mo whewa inga lautele i le lua tesi ma le lua pasene o le a whaititia fo i pāsese pa u i taimi whaatulanga ina mai le 5% i le 3% pe a wha o ngā le snapper card a matatu ia iulai i le taimi nei o le tangata matue malanga mai i taimi pa u o pāsese mai i Karori i le CBD e tutongi le lua tala lua sene ai o le si itanga fo le a tutongi le tolu tala se fulu fitu sene o le tauma walunga o le pasese mo le malanga e fata la 5 sene na i o le fono whaitu loa Wellingtone e si itia tau o pasese ai wha wau le whaitu mawina ina ia tau ngō fie o tangata matutu ai wha o ngā pepa o le Super Gold o le a wha wau pea o na whioa ai e au noa ma se tutongi i taimi o pasese pa u o off-peak discounts e le apalai i pasese o waa ma au nanga i le malaiwa alele i le Airport Express.
Olo o whaitia o ina ile ainga o le teine titi leana a fia I se fusu anga I le waita e le nae le au whainga luenga o le te ngai Paul ona o le vave o na whai o se lato fuafuanga I se vevesi na tula I mai I le vao ni Tala Fou. Ta ua I se sui o le ainga na tupu le wheesea inga ina ua ote le teine Tala Fou sfulu tolu tausanga I le isi tamaititi sa I le waita ele ona ua ia tu le ialo na tuangane sa I le waita ele na taliane le Tala Fou matu I le teine titi se fulu tolu tausanga ma nao fia I fo I malona tina na whaalia le sui o le ainga ele I vave atu le au whainga luenga vao le wheesea inga se manu ele ai se isi a whaina ua te le wheesea inga tula I mai le waita ele talu ona tatala I le whaai unga le tausanga taluai. Sa fautua ina le ali ia fala Niko Allen I le saunga le mu o waia ele tise a ole I maliu ina ua sipaka I le masino o ke topa I le lua fesfuluiva o fala Niko sa whainga luenga I se tasi o whaatoanga I piki ai le cherry mana maliu ina ua sipaka I waia ele tise ele I aini whaamao ninga I le saunga le mu o taiala ale kamupani pe ona maua isu enga ale work safe pe tai ele I maua isu enga pe ai seana ave ai fala Niko le loli ma whaalata lata I waia o le ele tise sa fautua ina I se tasi o le au piki fala Niko e whaetete matautua na waia ele tise mana taliane fala Niko ua le lei o laina te iloa na whaalia le tangata isu ina tino maliliu olo oia masalomia na finangalo lava fala Niko ina ia sipaka o na sa tele taimi na wala au mafautua ina ai ina ia alo ese mai I waia o fala Niko o le tama Sāmoa mana lipotia e mawhanana la mafutanga malona to alua malana whanau ele I aini whailoilo e loa I e maua I mawhatianga o le mafaufau ma ele I maua fo isu enga a mea na pule leola sa whaamawina na whaongai fala Niko lana telefoni whiaweai I leono minute a ole I tupu le whaalave a tonu o le isi lea tūlanga na ngaloa ia te ia waia ele tise pei ona maua I li poti. I taalonga o le atu ua I le whaia onga o le Chiefs le atu nuu I le whai unga o le taamilo sanga o le lakapi supa pe a mai ai le nei tausanga o le amalanga atu e whaia onga I le kalapu ai alani o le Munster sa whaia onga foi Clayton Macmillan I le olopeleki ta ito o se 15 ma sa whai fo ilo na sao te le I awa New Zealand e au fia I le New Zealand under 20s Maori olopeleki ma le New Zealand Barbarians. Tala Fou ia mai le siwafongo le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao.